Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para ulama-ulama kita, tuan-tuan guru kita, para muallim, semuanya yang berhadir, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun tanpa mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian-pian sabarataan. Wabil khusus kepada yang memiliki keterkaitan dengan Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kita doakan semuanya, para habaib kita, para ulama kita, para pengurus Nahdlatul Ulama, semuanya semoga Allah Ta'ala berikan panjang umur, dalam kesehatan, keafiatan, penuh dengan keberkahan, dilancarkan segala urusan, dikabulkan segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang ulun banggakan, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita selalu dalam curahan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur, alhamdulillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah bisa bakumpulan di dalam ini masjid, seraya kita berniat di samping kita melakukan silaturahim, kita melakukan kegiatan amaliyah-amaliyah yang lain, juga jangan lupa kita sabarataan tampulu di dalam masigit, niat iktikaf. Yang belum niat, langsung niat supaya dapat pahala. Malaran, ha. Pahala sunat lah, iktikaf. Yang secara umum, secara umum jar. Apa namanya, asalnya iktikaf adalah hukumnya sunat di dalam masjid. Tapi kalau ulun kada sunat. Karena ulun sebelum masuk masjid, ulun nazarkan. Aku bernazar iktikaf dalam ini masjid selama aku berada di dalamnya. Di luar ulun sudah bepandir, nazar iktikaf. Masuk ulun ke sini, nawaitul iktikafnya nazar. Ulun niat nazar. Jadi pahala yang ulun dapat wajib, lebih ganal daripada pian. Boleh, kata ulama, berhilah di dalam ibadah. Berhilah untuk mangganalakan pahala. Boleh. Jadi asalnya niat iktikaf tu sunat, dirubah jadi supaya pahalanya begonol, jadi wajib, dinazarakan caranya. Boleh. Jadi mulai di luar tadi ulun kaya itu sudah. Itu yang diajarkan oleh para ulama-ulama kita. Yang belum iktikaf, niat, yang belum niat iktikaf wayah ini jua. Malaran ai lah. Jadi sapa lawasnya pian dalam masjid ni nah. Malaran ai pahalanya luar biasa. Alhamdulillah, kita bersyukur lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga dengan berkat daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini. Alhamdulillah, perkumpulan kita ini bukan perkumpulan yang sembarangan. Kita bisa berkumpul di tempat ini lantaran kita dipersatukan di dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sebuah organisasi yang mendapatkan restu daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebuah organisasi yang kada bisa dianggap gampangan. Ini organisasi yang luar biasa. Nahdlatul Ulama dirintis oleh para wali-wali terdahulu. Wabil khusus namanya yang sangat kita kenal, Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Bukan orang sembarangan. Alhamdulillah, kita umpat di dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama, berarti ada ittisal yang kuat dengan Hadratus Syekh. Ada hubungan yang kuat dengan Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Siapa Kiai Haji Hasyim Asy'ari? Kita tahunya Kiai Haji Hasyim Asy'ari cuma sekedar pendiri Nahdlatul Ulama. Tapi di balik daripada kesuksesannya Kiai Haji Hasyim Asy'ari, ternyata di belakang beliau ditempa seorang guru yang sangat arif lagi bijaksana dan guru yang sangat-sangat makrifat kepada Allah dan kepada Rasulillah. Inilah yang menempa kepribadian Kiai Haji Hasyim Asy'ari sehingga beliau bisa memiliki organisasi yang bisa diterima di mana pun. Bahkan, apa namanya, keberadaan NU tidak hanya diterima di negaranya sendiri, tapi juga diterima di luar negeri. Di mana-mana ada cabang Nahdlatul Ulama. Itu luar biasanya. Di antara sebagian sejarah kesuksesan Kiai Haji Hasyim Asy'ari, ini penting kita mengkaji ini. Yang kita lihati wali itu bukan suksesnya haja, nang sidin meniti kesuksesan itu nah nang kita lihat. Man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi, nadhar itu kan memandang sambil bapikir. Maitihi sambil bapikir, kada maitihi wara kada, kada maitihi sambil lalu kada. Maitihi ni mikirakan, kaya apa sidin ni maka jadi seorang rijal? Kanapa sidin ni jadi seorang yang sukses? Kenapa? Kita pikirakan di mana jalannya sidin jadi sukses. Bila kita mau mikirakan itu, sara siddiq, kita bisa jadi orang yang siddiq. Karena kawa kita menuruti, oh, sidin ni sukses kaya ini jalannya. Kiai Haji Hasyim Asy'ari sukses bukan dengan pekerjaan yang santai, bukan berleha-leha. Kada. Sidin sukses karena mujahadahnya sangat kuat. Di balik mujahadahnya beliau, ada seorang guru yang luar biasa yang menempa beliau. Siapa? Syaikhul Masyayikh fi zamanih, Kiai Khalil Bangkalan Madura. Di antara paguruan Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Kiai Khalil Bangkalan. Siapa yang kada kenal dengan kewalian Kiai Khalil? Seberataan orang mengenal sahibul wilayahnya Madura. Kenal orang berataan dengan Kiai Khalil. Nah, ketika Hadratus Syekh menuntut ilmu di tempatnya Kiai Khalil, ini ada cerita yang unik yang harus kita tiru dari perjalanan hidup Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Sewaktu beliau mondok di tempatnya Kiai Khalil, suatu hari Kiai, cincin milik Kiai atau milik bininya Kiai gugur di kloset. Waktu behera atau bekamih, cincin ni rupanya lunggar, kenapa kah kisahnya toh. Maka nang pacul ha pada tangan kaya itu nah. Lului tabuat di luang patakaian kaytu. Maka Kiai Khalil pun muha sidin ni kaya ada kelihatan wajah sedih lah kaya itu nah. Kiai Hasyim ni paham lawan paguruan pian. Nah, ini Kiai Hasyim. Orang pintar belum tentu bisa memahami. Tapi kalau orang yang hudah paham, itu pastinya pintar. Inya mikirkan ni sampai. Orang ni bujur-bujur bijak cara berpikirnya. Inya paham kaya itu nah, paham, bujur-bujur paham. Diitihi oleh Kiai Hasyim, paguruan ni kaya ada masalah nih. Ini kan orang pintar ngarannya, lebih dari pintar kaya itu nah. Ada kebijaksanaan nang timbul daripada pikiran beliau. Paguruanku ni kaya ada masalah. Akhirnya beliau memberanikan diri cucubaan batakun lawan paguruan. Yai, ada masalah, Yai? Inggih, Le, ada masalah, Le. Apa, Yai, masalahnya? Kalau boleh tahu, saya bertanya masalahnya apa, Kiai? Bisa Kiai curhat sama saya, ndak apa-apa. Wah, modelnya nih. Wong saurang lawan guru curhat leh. Kada. Ini kata-katanya taubah-ubah, kada apa-apa lah. Ini yang penting bukan yang tersurat, yang tersirat nah iyanya lah. Ya itu. Ya kan mandirkan ini kada sama pangaran lain urang Jawa ini ngalih mandirkan. Lalu pandirnya tuh talain-lain ya kan. Cuma yang tersirat tuh kaya itu maknanya lah kurang lebih. Iya, Le, saya punya masalah, Le. Itu cincin itu saya sayang. Cincin, kalau kada salah tuh cincin pemberian istri beliau kepada beliau. Dipakai selalu oleh beliau. Maka cincin itu jatuh, Le, ke lubang kloset itu, ke kloset. Yai mau saya ambilkan, Yai? Berani kamu, Le? Berat, Le, resikonya, Le. Kalau sudah jatuh ke lubang tahi, cara bapingkut paling aman cuma di hidung. Dada lagi pian gasan bapingkut mana-mana, bapingkut di akar, bapingkut di tali, luput hidung ja nang paling nyaman dah nang dipingkuti. Sanggup leh ikam menjatuhakan cincin ngintu? Sanggup, Kiai. Kalau Kiai ridho, ulun siap laksanakan. Ya sudah, karena cincin itu paling aku sayang, carikan sampai dapat. Karena diperintah oleh Kiai, Hadratus Syekh siap membongkar kloset. Bisa pian bayangkan. Tabungan tahi nang dipacul ngini, jaka tabungan nang amas kanya nyaman jua nih, amas nang ngintu nang dipacul nih. Ya Allah. Bah, kalau kita di posisi ngini, pasti angkat tangan. Suruh nang lain haja, guru eh haja. Pasti dah. Aduh, Kiai Haji Hasyim Asy'ari kada, langsung, "Inggih, Kiai, siap laksanakan." Dibongkar itu kloset. Dibongkar, bayangkan pian, sidin bakacau. Bakacau tu menimba, ditimba pakai gayung, pakai apa nah ada nah ditimba, set, timba, ditimba, timba, terus dihahar. Nah, kayapa pian bagagap haruan rajin di Bulandak tu? Manggagapi cincin di lubang tahi, bisa dibayangkan perjuangannya Kiai Hasyim tu. Begagap, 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 akhirnya sidin tetamu. Tetamu. Dapat cincin Kiai, dibasuhkan, dicuci pakai sabun, diberikan pengharum, diserahkan kembali kepada Kiai. Beliau mandi, bebersih, langsung menyerahkan, "Kiai, alhamdulillah cincin Kiai kembali ditemukan." Diunjuk, diitihi sidin, bujur eh. Kada nang mangaradau nih. Kalau pang dihurupi, tukarakan sasamaannya kada. Dasar bujur bakacau di lubang tahi, diunjuk lawan Kiai Khalil. Waktu diunjuk lawan Kiai Khalil, apa Kiai Khalil mengatakan? "Hasyim, aku ridho kepada engkau. Aku ridho kepada engkau. Aku ridho kepada engkau. Demi Allah, suatu saat nanti engkau menjadi orang yang paling manfaat." Doa paguruan nih langsung terucap di muntung seorang wali, menyatakan, "Aku ridho lawan ikam. Aku ridho lawan ikam," jar Kiai Khalil. Lihat kemudian hari, tatkala Kiai Khalil sudah menyelesaikan pendidikannya, Kiai Hasyim sudah menyelesaikan pendidikannya, lihat bagaimana keberkahannya beliau. Lihati bagaimana, sampai saat ini namanya Kiai Hasyim Asy'ari tidak pernah dilupakan oleh siapa pun. Di mana pun Jam'iyah Nahdlatul Ulama ada, pasti orang ingat siapa pendirinya NU, Kiai Hasyim Asy'ari. Kenapa beliau sukses? Di antara kesuksesan beliau, beliau mengantongi ridho paguruan. Makanya Doktor Al Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun, beliau mengatakan, kamu kalau mau bahagia kuncinya dua. Satu, kamu mengantongi ridho orang tua. Dua, kamu mengantongi ridho gurumu. Jamin kamu bahagia di mana pun kamu berada, kapan pun kamu, di mana pun, kapan pun kamu pasti bahagia. Karena kamu sudah mendapatkan ridho orang tua lawan ridho paguruan. Ini harus kita cari, pian. Tatkala kita beisi paguruan, di NU ini paguruan kita jelas semuanya. Dan ilmu-ilmu yang disampaikan di Jam'iyah Nahdlatul Ulama semuanya bersanad ila Rasulillah. Sampai kepada Nabi Muhammad. Ilmu kita semuanya diakui, al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil basyar. Ilmu nang diakui sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Di NU ini sanad selalu ada. Kita belajar bersanad dengan guru-guru kita sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu kita kadada nang mangaradau. Ilmu kita kadada nang bahapalnya. Apa pun nang digawi oleh NU, semuanya ada dalilnya. Orang NU bamaulitan, ada dalilnya. Orang NU bacatuk tarbang, ada dalilnya. Bahkan orang bacatuk tarbang dihukumi sunat tatkala kita memuji Rasulullah. Ini fatwanya Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Kata Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, "Darbud duf inda dzikrin Nabi sallallahu alaihi wasallam mustahab." Memukul tarbang ketika mengingat Rasulullah, memuji Rasulullah, mustahab, disunnatakan. Sekalipun dalam masjid disunnatakan. Itu kan Rasulullah waktu menyuruh a'linun nikah, umumkan nikah, waf'aluhu bil masajid, gawi nikah itu dalam masjid. Rasulullah menyambung redaksi hadis itu, wadribuhu biddufuf. Tangkur, catuk, tarbang. Ini kata ulama salah satu hadis yang menyatakan boleh batarbang dalam masjid. Nang kada boleh tu terserah. Ini nang bolehnya ada jua. Antara nang boleh lawan nang kada, jangan bakakarasan. Bakakarasan kada jadi asil pian. Kada jadi asil. Jalanakan masing-masing, percaya dengan dalil masing-masing. Kan kaya itu. Kita di ulama ni, apa, di Nahdlatul Ulama ni sudah, Nahdlatul Ulama semuanya sudah diaturkan. Itu dan ini, ini dan itu, kada mangaradau. Barataan ada dalilnya. Nah, ulun kembalikan ke kisah tadi. Jadi pendiri Nahdlatul Ulama menjadi orang sukses karena beliau mengantongi ridho paguruan. Lihati, kaya apa organisasi Nahdlatul Ulama bisa diterima di mana pun. Ini nah harus kita dapatkan. Pokoknya rumus kita kaitu ja, selama hidup di dunia, aku harus dapat ridho kuitanku, aku harus dapat ridho paguruanku. Jamin bahagia pian hidup. Kada usah lapah-lapah pian mencari nang macam-macam. Biar baamalan pian beribu-ribu saban malam baca salawat, baca zikir, tapi lawan kuitan wani. Kada baharga bacaan itu. Kada baharga. Lawan kuitan wani. Bahkan dosa katulahan lawan kuitan itu diangsuli Allah Ta'ala di dunia ni jua. Ada dua dosa yang dosa itu apabila dikerjakan pasti dibalas langsung di dunia ni jua, kada bahadang di akhirat. Langsung di dunia. Ada dua. Pertama, katulahan lawan kuitan. Kalau sudah wani lawan kuitan, jaga pembalasannya. Anak saurang lebih wani daripada saurang. Coba itu kan, birru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Berbaktilah kalian kepada orang tua kalian, niscaya anak kalian akan berbakti kepada kalian. Mafhum mukhalafahnya, pahaman babalikannya, bila seorang wani lawan kuitan, anak wani jua. Itu pasti. Dan biasanya orang wani lawan kuitan tu dipanjangkan Tuhan umur sampai inya manamui inya wani jua. Itu tuh dibalas supaya tahu ja Tuhan kau. Kau bahari suah nampar umumu. Lihati bila kau suah nampar umumu, kau kada minta ampun, umumu kada maridhoi, cuba ha. Anakmu kena ganal, lapaunya jua muha saurang. Cuba gan ha. Itu pasti deh pian. Suatu keniscayaan pasti terjadi. Han, makanya jangan bawani-wani wan kuitan. Maka di akhir zaman ni pian kakanakan banyak nang wani wan kuitan. Itu memang sudah Nabi mengisyaratkan, "Antalidal amatu rabbataha." Seorang budak melahirkan patuanan. Bahasa majas saja nih. Pahamannya, banyak kuitan melahirkan anak-anak nang wani memerintah lawan kuitan. Ini di akhir zaman, di antara min asyratis sa'ah, tanda kiamat. Itu antalidal amatu rabbataha. Seorang budak melahirkan patuanan. Banyak wahini anak marintah kuitan. Sampai napas cawat suruhnya umanya. Pacul cawat, "Mak, tapasakan malah." Iya umanya hakun jua. Orang jadi kuitan jangan hakun, tapas saurang buntu. Orang kaitu. Ini awak hakun jua anu, maras inya aja, maras tarus ganalnya pagalangan, maras, maras. Lain babnya maras di situ, kena mahir jadi kakanak manja nang ini. Banyak banar pian nang wani wan kuitan wahini. Ya Allah, nya anak mangitik di rumah, nyang kuitan nang bacari. Nah, habis paket data kuota tu, "Mak, taduit, Mama." "Berapa?" jar umanya. "40." "Paket XL, Mak ai, 8 GB, 40 ribu harganya." Ya Allah, minta duit wan kuitan, awak mangitik haja di rumah. Kuitan nang bacari, kada baakal kakanak ini. Kada baakal sama sakali kakanak nang kaya ini nih. Nah, ini wani lawan kuitan ngarannya, wani. Nah, makanya ya kita sebagai orang tua bausaha jua anak kita nih supaya taat lawan kita, doa jangan putus. Rabbana hab lana itu selalu didoakan. Selalu kita panjatkan kepada Allah supaya pasangan kita, anak cucu kita jadi qurrata a'yun, penyejuk mata, pendingin mata, kada maulah mata kita sakit, kada maulah hati kita mamau, camuh, kada. Anak kita ni jadi qurrata a'yun, penyejuk mata. Didoakan. Habis itu usaha kita supaya anak kita bakti, anak kita dididik bujur-bujur ilmu agama. Hati-hati prosesnya bagaimana Habib Ali Sahibul Maulid itu dididik oleh Al Habib Muhammad bin Husain Al Habsyi. Bahkan Habib Muhammad bin Husain Al Habsyi ini orang nang paling takutan urusan pendidikan anak. Pokoknya sidin perhatian banget. Sampai-sampai Habib Ali itu sewaktu di Mekah, dibawa ke Mekah ke tempat abahnya. Kan abahnya ni dari Hadramaut, apa, hijrah ke Mekah atas perintah Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir. Disuruh ke Mekah jadi mufti. Ketika sidin menjalankan dakwah di Mekah, Habib Ali ini suatu saat pernah dibawa ke Mekah. Itu saking abah sidin memperhatikan pendidikan Habib Ali, Habib Ali itu kada dibiarkan bermain keluar pada rumah. Bermainnya lawan siapa? Ya abah ya jadi kawan. Profesi beliau langsung kuitan, langsung jadi kawan. Bahkan disebutkan oleh Habib Ali dalam kata-kata beliau, kadang-kadang abah itu meletakkan makanan di tangan beliau, kami ambil. Kaina bila kami maandak makanan di tangan kami, abah maambil makanan. Kaya apa orang bakakawanan, model cup, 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 cup. Kadang-kadang abahnya nih jadi apa kaya itu nah, mangawani anak bamainan supaya anak kada keluar rumah bamain. Tujuan Habib Muhammad supaya anaknya jangan talalu banyak lihatan di luar. Di luar berbahaya. Bahkan Habib Ali itu sewaktu beliau akan, apa namanya, berjalan di Mekah itu, diirit oleh abahnya. "Ali, ikam mangaji ke sini, ikam mangaji ke guru ngini, ikam mangaji ke Habib ngini." Itu diirit bujur-bujur sampai bajamaah ke Masjidil Haram aja diirit oleh abahnya. Bujur-bujur Habib Ali ini diirit bujur-bujur. Kenapa abahnya maka meirit? Supaya Ali jangan banyak lilihatan. Jangan banyak lilihatan. Kenapa yo? Di Makkah tuh kan banyak macam, banyak model. Empat madhab takumpulan di situ. Tarekat macam-macam ada di situ. Habib Muhammad kada mau anaknya melenceng daripada jalur tarekat Sadah Bani Alawi. Supaya anaknya tetap berada di jalur padatuannya. Maka Habib Ali pun diirit bujur-bujur oleh Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi. Itu bagian daripada supaya anak kita sukses, kita didik inya. Wabil khusus disekolahkan di sekolahan agama. Kita sudah kada kawa mendidik, kita sudah kada kawa mendidik nih, diwakilkan barang. Untung bulih bawakil pian. Jakanya kada bulih, bah, banyak nang masuk neraka kita nih. Untung bulih diwakilkan, antar ke pesantren, diterima. Hilang kewajiban kita. Selanjutnya bubuhan mualim di pondok nang mendidik inya. Kewajiban kita kan sudah lepas. Kita menyerahkan aja, mewakilakan. Nah, makanya maatar anak tuh kan beadab. Adab kita maatar anak tuh kita nang maatar. Jangan anak tulak ha tuha sorang. Oh ya apa, kaya itu kisahnya. Urang mun handak anak sukses, saurang nang maatar, bakorinah nah ka guru ngaji kah? Ka guru mangaji nih, belajar alif ba ta sa jim ha nih. Diantar guru, ulun bawakil awan pian. Tolong lajariakan anak ulun mangaji Quran. Ulun ni guru ai kada tapi nang lancar kaya urang, kada kawa malajari urang, ulun ja nang kakaya apa, ulun sarahkan wan pian. Kutarima, jar guru. Lepas kita. Itu adab. Ni kada, anak tulak mangaji, ada nang kada tahu. Mana kawa ngaji, jar. Kada tahu di gurunya. Kaya apa kisahnya anak mangaji kada tahu. Saban malam turun anak mangaji imbah magrib kada tahu arahnya ka mana. Nah, ini kuitan kada baakal ngarannya. Ai bujur, makinnya ai mambari SPP pulang saban bulan maka ada. Ada paham lalu-lalu. Orang kan hal jazaul ihsani illal ihsan. Kadada balasan kebaikan kecuali baik jua. Mun urang malajari anak sorang, bapikir-pikir. Listrik bayar, kipas angin tu listrik jua. Ayo, anak sorang mangaji kada kawa kada bakipas. Maka jaga pang kaya urang pintar, pambuntetnya anak sorang. Tuhuk guru malajari kada pandapatan lalu-lalu. Baca sayakulus haja barapa kali nang anu, urangnya baaga membaca. Sayakulus sufaha, jar guru, sayaku, kuku, kaya apa kah? Gagap model anu deh, lapah gurunya balajari. Jaka handak gurunya tu nang ini ampih haja lagi mangaji nah. Mauk malajari. Kuitannya pulang kada paham, membari hadiah lan paguruan kada suah. Orang turuti nah, orang bahari, Allah yarham Haji Abdul Ghani, abahnya Guru Sekumpul. Itu saban malam anak mangaji ka rumah Guru Hasan Pasayangan. Bila imbah magrib bajamaah Guru Sekumpul tulak mangaji ka rumah Guru Hasan Pasayangan. Itu saban malam, Zaini bawa nih ka wadah guru. Apa nang disangui? Sabotol minyak gas. Karena bahari pakai lampu strongkeng. Memerlukan minyak gas. Ini kuitan nang paham. Kaparluan guru ikam tu napa? Eh, guru ikam parlu nukar minyak gas, nah ikam mangginii sabutol. Padahal Haji Abdul Ghani bukan tipe orang kaya. Kadada orang kaya, kadada orang sugih, kada sidin. Orang miskin tapi memikirkan dengan pendidikan anak. Ati anaknya barokah jadinya karena katuju bari tuan guru. Nah, disangui sebotol minyak gas saban malam tuh pian. Saban malam ini kan malajari ngarannya nih, malajari kita jua berataan supaya kita bisa menghargai kebaikan orang lain. Dihargai, jangan kada dihargai kebaikan orang tuh. Sekecil apapun kita hargai. Kita aruhan tuh kan, kenapa aruhan tuh maka bemakanan? Kita menghargai orang datang. Maka acaranya panjang ha pulang. Udah baca Yasin, Waqiah Tabarak, bamaulid Habsyi, baca manakib, tuntung baca manakib doa haul, batahlil doa haul, doa haul doa salamat. Kanya manyamping pulang, tulak bala belum guru ai jar. Iya doa salamat tuh ya tulak bala sudah. Kada paham lalalu. Ngarannya jurang doa salamat, salamat dah berataan, bala ka apakah kada beparak lagi kan kaitu, tulak bala pulang, mun kadada nang idfa' annal ghala wal bala tu kada sahih aja. Ngalih orang pamalar. Mamalar haja tampulu guru ada aja. Inya mau ah tampulu guru ada, orang paham-paham. Beturang nang doa tu sakali baca gin sakumplitan dah beturang. Kada ja dedenangar tadi ja bacaannya. Ah kayapa? Ngalih, kada dibacakan tiamuk han. Mau orang pamalar aruhan ngalih pian, acaranya banyak, biar sudah keluar gangan sop. Kadada baraba. Nah, banyu wara nah, anu, banyu wara, nah, rabanya dada. Bahayam, cuma rabanya kadada. Ah, ngalih ai. Orang, maka acaranya panjang, benanang wara hayam di banyu nah. Baraba kadada, orang kan yang gangan sop tu dibubuati supaya baraba kaitu nah. Dahan tasinggung nang pamalar. Nang pamalar, mun nang pamurah aja kada apa ai. Orang mun acara banyak tu lauknya nang bapala. Orang kaitu kan, acaranya banyak jadi bapala lauknya nang disurungi ini kan. Seikung anu nah, seikung seorang ikan apa? Ikan mujair. Wah, itu. Mujair kah ikan apa? Yang kakap kah? Anu napa nang lain pada nila tu napa? Kaloi, kaloi. Lain jelawat. Ada lagi nang lain pada ngintu, nang ganal aja tu napa? Mujair, kada guna aja mikirkan ngintu. Nang mauki wara. Intinya dihargai jasa urang kaitu nah, dihargai. Jadi ingat pian ingatakan tu nah, maatar anak dimanapun. Anak mangaji kah, diganang paguruannya. Nang maajar tu bukan maharap upah, kada. Nang maajar tu ikhlas, saurang bapaham-paham. Saurang bapaham-paham. Guru kada makan batu. Urang makan nasi jua, saurang paham-paham. Maka urang-urang kita ni rajin pintar manyahut pian. Bila sudah diucapi, kam bisa lah jar bari guru mangaji anakmu tu jar. Dah suah jar, urang maajar tu jar disuruh ikhlas. Oh my, haratnya jawaban nih. Urang maajar agama itu jar kada bulih jar anu bapipintaan macam-macam. Siapa nang minta? Orang kada ada minta, awak kada paham. Hah? Itu mantang-mantang gurunya kada ada minta, seumuran dah suah dibarii. Dasar kada tahu dibasa pian. Ilmu tu larang harganya, tahu kah? Cuma yang penting kita ikhlas nomor satu bedahulu. Memang diajarkan guru-guru kita. Kalau kita turun ke medan dakwah, ikhlas dikedepankan. Nomor satu, rumus kita memakai rumusnya Imam Haddad. Kata Imam Haddad, "Nahnu ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, la natlub wa la narud wa la naddakhir." Ini rumusnya dari Imam Haddad, "La natlub," kita kada minta. Ahlu baitin Nabi rumusnya kada bisa minta orang. Minta-minta lawan orang kada bisa. Ini pun kita tiru. Kita tiru ini dari ulama-ulama kita. Kita mempunyai prinsip la natlub, kada maminta. Pokoknya kita kada minta. Kada ada kita berdakwah masang tarif tu kada ada. Kada ada. Bahkan guru-guru kita mengharamkan yang demikian. Mengharamkan khususon kepada kita. Haram bagi ikam betarif. Kalu ai sudah pina nang pina terkenal lalu masang tarif aja to. Ini bila guru kawa kah maundang pian, wani piro? Berapa wani kaitu. Ah, ini sudah melenceng dari jalur. Melenceng dari jalur. Ini berarti natlub ngarannya, maminta berarti kalau betarif tuh. Or tugasnya kita sudah niat mengabulkan hajat orang lain. Masalah keduniaan tuh bisa ya inya datang, kada usah dipikirkan. Ya ti Habib Ali, ikhlas Habib Ali Al-Habsyi, dakwahnya ikhlas. Keikhlasan Habib Ali, lihat bagaimana dunia menyerah kepada Habib Ali. Setiap hari Habib Ali sanggup haja menyantuni orang, memberi makan tamu 150 orang. Sanggup tiap hari. Kita 150 aruhan. Habib Ali itu 150 biasa tiap hari jadi kewajiban beliau. Mengeluarkan makanan 150 porsi. Biasa, kalau kita ya bahaul aja 150 tuh. Ayo, bagaimana dunia menyerah kepada Habib Ali? Luar biasa, pian. Ada satu cerita kan yang unik, apa namanya, kisahnya Habib Ali itu. Saking kada handaknya Habib Ali ini lawan dunia, itu sampai ada orang lain yang mengiktirad kepada Habib Ali, menyalahkan kepada keadaan Habib Ali. Urang ja mun jadi wali itu kada bulih sugih. Jadi wali itu, urang jadi wali itu miskin haja, rumah buruk, baju buruk. Ini jadi wali rumah paharatnya. Napa kaya itu? Wali nang apa nang kaya ini? Maiktirad, datang ke rumah Habib Alinya, bapandir bahadapan. Habib, kada pantas pian tu jadi wali sugih. Kada pantas, pantasnya orang jadi wali tu miskin. Rumah buruk, baju buruk, pakaian sarabanya buruk, kaya itu nah. Eh, jar Habib Ali, urusan zuhud kada kawa diukur lawan dohir. Zuhud ni perkara batin, pian. Biar penampilan mentereng, penampilan necis, tapi tidak merasa memiliki, itu orang zuhud. Rumahnya tingkat tiga, mobilnya ada empat, tabungannya balimpasan, duit saking banyaknya, tapi inya kadada merasa memiliki, berarti itu zuhud orang. Ada nang miskin, rumah buruk, baju buruk, tapi dalam hati handak banget dapat gunung amas. Ini kada zuhud nih orang. Putungannya haja juhud ngintu ngarannya. Lah datang orang ka wadah Habib Ali. Maiktirad nih orang nih, kada pantas pian tu sugih, jar Habib Ali. Eh fulan, sebujurnya aku kada handak lawan dunia. Aku kadada lalu handak lawan dunia, tapi dunia ni manyasahi aku nah. Sampai aku ni kada kawadahan lagi manangkapi dunia. Inya nang manyarah lawan aku, bukan aku nang mahandaki. Pada ketika itu Habib Ali hanyar dapat korma satu kotak nang paling larang. Kalau duit wadah kita ni kurang lebih 5 jutaan. Yaman tu napa mata uangnya, Ustad? Ustad Ubay. Pon. Rial jua lah. Nang bahari sama sekali. Ingat lah pian, nang bahari lagi. Kada ingat lagi. Oh iya. Inggih. Sama aja pada kada ingat berarti. Inggih. Jadi mata uangnya tu ulun kada ingat ngarannya. Pokoknya kalau dikalkulasikan duit kita wayah ini kurang lebih 5 juta. Itu korma harganya sakotak halus 5 juta. Paling mahal korma zaman itu. Habib Ali diunjuki orang. Kan mun diunjuki orang banda larang, kita ni pasti handak biasanya, ah, gasanku haja ngini. Nang dibarikan tu nang 2000 sakilo ja. 20.000 sakilo kah atau 20.000 saparapat, nang itu kita wani bariakan. Mun nang sakutak 5 juta tu kada harapan. Ada harapan hakun bariakan ngintu. Akhirnya Habib Ali mengatakan, "Eh fulan, ikam handaklah korma ngini?" "Wah Habib, ini korma paling mahal, Bib." "Iya," jar Habib, "silahkan. Aku berikan korma ni lawan ikam. Terserah. Handak ikam makan, handak ikam jual. Terserah." "Mun kaya itu, Bib eh, ulun jual eh. Pang kada baduit jua ha. Tampulu pian mambariakan, ayu eh, bawa bulik ha mun kaya itu." Akhirnya dibawanya ke pasar, pian. Si lelaki ini bawa ke pasar. Sampai di pasar, ia pengumuman di pasar, "Siapa nang handak manukar korma? Ni korma paling baik, korma paling larang, harganya cuma 5 juta." Ada satu keluarga dari keluarga syekh, bubuhan Baroja. Bubuhan Baroja, ni bubuhan Baroja tu ada di sekitaran Hadramaut. Kalau kitab yang berkah dari Baroja tu di Indonesia ni dipelajari, Akhlak lil Banin. Syekh Umar Baroja, itu kitab barokah tu, pian, di mana-mana dipelajari. Syekh Umar, apa, bubuhan Baroja ni mendengar 5 juta, inya beucap, "10 juta aku sanggup. Ini korma paling larang harganya. Jangan 5 juta, 10 juta aku sanggup." "Iya kah?" janya. "Eh, sudah, jadi dah. Apa mamatok 5 juta, tawar urang 10, pala lai malabuh. Nih, dua kali lipat dengan tu. Ayo dah, bejadian dah kita, tukar, jual." Akhirnya si Baroja ni bawa korma kan, bawa korma sekotak tu bulik ke rumah. Dipikirkannya di rumah, "Kalau aku memakan ini sekeluargaan haja, ya kami ai nang nyamannya, supaya nang banda larang ni tambah berkah, kaya apa caranya? Ah, kubariakan ke Habib Ali ja dah." Akhirnya si Baroja ni maantar ke rumahnya Habib Ali. Diantar ke rumah Habib Ali Al-Habsyi, diantar. "Assalamualaikum Habib." "Waalaikumsalam." "Apa habar pun datang ke sini?" "Ini ulun bahadiah wan pian satu kotak kurma yang paling mahal, Bib ai. Ulun nukarnya di pasar 10 juta." "Oh iya, jazakallah khair. Terima kasih." Diterima oleh Habib. Kada lawas datang lalaki tadi ke rumah. "Bib, 10 juta, Bib ai, payunya, Bib." "Siapa?" jar Habib nukari. "Naninya ni urangnya nih." "Nang ini, Bib ai, manukari 10 juta, Bib ai." "Masya Allah," jar Habib Ali. Padahal kan 5 juta aja nih. Ditukari 10 juta. "Han," jar Habib Ali, "melihatlah ikam. Aku kada handak lawan kurma ngini, datang pulang inya. Aku kadada lalu," jar Habib Ali, "handak lawan kurma ngini. Tapi kenyataannya kurma ni nyasah lawan aku. Itulah aku," jar Habib Ali. "Dunia nang manyarah lawan aku, bukan aku mahandaki dunia. Paham lah ikam?" "Inggih, Bib, inggih, Bib." "Paham ai, 10 juta ada di kantong lah. Paham aja." Itu, Masya Allah. Jadi kita berdakwah ni modal ikhlas saja. Inya nang lain tu menggiring ja, menggiring. Insya Allah kalau kita modal ikhlas, jalannya dibukakan oleh Allah Ta'ala. Yang penting la natlub, jangan minta-minta. Rumus nang kedua, wala narud, jangan menolak. Maminta kada, manolak kada. Bila urang barii, ambil, napanya pang? Kita kada minta lah kok. Kita kada minta, urang barii, ambil, napa susahnya? Ini kada urang handak bari, oh kada usah, kada usah. Jangan, jangan, jangan kada. Wah. Buat rantai, kada usah nang macam-macam. Ya, urang barii, bukan kita nang minta. Selanjutnya, bila kita imbah narima, terserah kita. Mau kita bariakan, mau kita apakan, terserah kita. Yang penting tarima. Ini rumus dari Ahlul Bait. Ahlu Baitin Nabi, kayak itu rumusnya. Maminta kada, manolak kada. Kenapa buhan sidin kada mau, artinya la narud, kada pacang menolak? Mereka pasti menerima. Kenapa? Kalau para habaib itu menolak, biasanya orang lain tersinggung. Demikian pula para tuan-tuan guru, bila orang bahadiah, jangan ditolak. Tarima haja. Ibarat kita diberi Tuhan kasyaf, pemberian orang ini duitnya haram, ini pun kita terima dulu. Selanjutnya hanyar kita salukut. Mun kasyaf. Nang kaya Guru Sakumpul kan kaya itu sidin, duit bapadah. "Guru, ulun haram." Apa ada salukut sidin eh? Mun kita haram kah halal sama barataan. Ada nang basuaranya ranai dalam dumpit barataan. Ini pang kita nih, ya ada jua pang untungnya kaya itu nah. Kita nih bapuku sangka baik tu pang dah, bila melihat potongannya pina nang bagus saja, ya dah sangka baik ai lagi. Ya apalagi maminandu duit. Nah, lain mun sudah sahih pian tahu gawian urang ni sabutingannya, ngingintuannya haja. Apa urang ni gawian? Mambandar buntut. Jadi bus buntut misalnya kan, itu aja gawian nih. Itu aja, nah lain kadada. Bahuma kadada, napa-napa kadada. Bari ilan kita, nyata dah sahih dah itu haram. Nyata sahih sudah kita. Rami kam buntut masih ini. Jadi lagi lo leh. Ampihan dah lo kok. Ada guru ai jadi online. Nah, canggih lagi tak. Mun bahari barekap nah. Kada kawa pulpen tapisah di kantong lawan karatas putih salambar. Merumus. Ada orang alim kan pulpen anu apa nih sabuting, karatas salambar, urang gasan mancatat ilmu. Yaitu Imam Abu Hanifah tu kemana-mana pulpen ada, buku halus ada di kantong. Bila ada ilmu dicatat sidin kaitu. Ada buhan pambuntutan ni kada, ada pulpen, kartas ada, kada lain dah kali bakali itu ada. Merumus berapa kaluarnya malam ini. Ya Allah, naudzubillahi min dzalik. Mau tangkap polisi, baawau kantut pian. Bujuran baawau kantut di penjara. Nah, lalu rumus berikutnya apa? Wala naddakhir, tidak menumpuk-numpuk. Maminta kada, menolak kada, menumpuk-numpuk kada. Artinya kita nih bila dibari Tuhan, kita sasambilan dibariakan. Semakin kita bariakan harta tuh, ma naqasa malun bis sadaqah. Harta nang disedekahkan kada bakurang. Bal yazdad, bal yazdad, batambah, batambah, batambah tarus inya. Bahkan ulama-ulama bahari itu bila kada baduit, malah supaya duit itu datang dipancing dengan sedekah. Ini rumus Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Rumus beliau, akhrij ma fil jaib, ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu, pasti akan datang dari sesuatu nang kada dikira-kira. Ini rumus. Jadi bila-bila handak pina rajaki pina susah, bawa basodakoh. Mai guru jar, udah baduit kadada suruh basadakah. Nah, handak baduit lah kok. Itu dipancing supaya duit itu datang, dipancing pakai sedekah. Tapi niatnya yang ikhlas, biar artinya nang ngintu tu belakangan dianya menyusul aja. Menyusul pian, menyusul itu. Nah, hadirin sekalian rahimakumullah, ini panjang layaunya kita lah. Tadi kisah bulikakan ke tema asalnya. Set jauh tadi kisah kuitan, wani lawan kuitan tu dibalas Tuhan di dunia. Maksiat, apa, dosa nang katulahan wan kuitan dibalas di dunia ni jua. Ada lagi dosa nang dibalas di dunia, apa? Zina. Pasti di dunia balasannya. Maka Nabi menyebut man zana zuniya bih. Siapa nang bazina, tunggu, kaluarganya pasti ada nang dizinahi orang. Bila wani cucubaan bazina, ingati ha, ada tu di antara kula-kula saurang nang takait lawan saurang dizinahi orang. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan salamat anak cucu kita barataan. Wahini perzinahan merebak, menyebar di mana-mana. Maka ngarannya harat pian, WTS. Wanita tunasusila. Mun nang kada sukulah ada mangarti ngintu, dikira bibinian baik-baik kaya WTS tu. Ya sama dengannya PSK, pekerja seks komersial. Haratnya lih ngarannya aja. Mun bahasa kasarnya lahung. Sawat kada paham jua ngintu lagi. Nah, itu bahasa kasarnya tuh pian. Ya Allah, ulun sadih mendangar ada survei membuktikan. Ini survei. Survei membuktikan. Survei ini masuk khobar jua pang. Artinya kada kawa ditaguk bulat. Kada kawa ditaguk bulat. Al khabaru ma yasihhu ay yuqala liqailihi annahu sadiqun fihi aw kadzib. Ngarannya khobar itu soh-soh haja, bisa bujur bisa salah. Itu khobar. Ya, survei membuktikan, ulun sedih mendengar, waktu mendengar kisah itu urang langsung bakisah, 60% guru ai, lalakian nang bujang-bujang wayahini sudah tulak ke komplek hayam daging. 60% pian. Berarti 40% aja nang bujur nih. 60% tarasai. Ya Allah, dangar kisah nang kaitu nah, makanya nang bujang-bujang capatilah kawin. Capati. Ya kalau pina kada kawa maarit, lebih cepat kawin lebih baik. Lebih cepat. Jangan mikirkan gawian, biar kada bagawi Allah Ta'ala maaturakan. Cuma mintuha guru ai kada hakon. Nah, itu masalahnya. Masalahnya itu pang. Mun masalah keyakinan wan Allah Ta'ala ada haja pang, mintuha nang kada yakin. Kam jar mintuha handak wan anakku, bagawi napa ikam ha, lalu ah pucat ah sampai ka batis-batis pucat. Kaya panjawab guru aja, gawian apa nang ada han, apa nang ada gawian, pas ka nang kadada ranai ai. Tapi coba aja kawin, pasti sugih pian. Iyyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih. Jikalau ikam miskin, rahatan bujang tu miskin, pasti disugihkan Allah Ta'ala. Yakin ja. Yakin. Kabanyakan orang beisi rumah sudah kawin kah balum kawin kah? Pasti sudah kawin. Bila imbah kawin kawa maulah rumah saurang. Rahatan bujang dada taakal nang maulah rumah. Han, ya gasan siapa aja, rumah uma, rumah uma ada aja. Pasti dah kaitu. Tapi waktu sudah kawin lalu bapikir, eh nyaman rumah saurang jua. Nya ngaran rumah saurang nyaman pian. Mun sarumah wan kuitan ngalih ha. Handak bauukuan ngalih ti uma abah ada. Mun rumah saurang nyaman, nah handak kaya apa kaputungan. Ih, langang-langang saikit anu, udah kan kaya itu. Ya, di rumah, rumah saurang jua, apalagi kadada gawian kan. Nyaman banar tu. Ada kisah, kisah bahari aja pang. Cuma ni manyangkut tuan guru pang kisahnya nih. Cuma jadi tuan-tuan guru udah boleh tersinggung lah. Pokoknya kita santai aja ngintu kisahnya. Entah kisah mangaradau kah atau bujuran, kada tahu jua. Bibinian kawin lawan polisi. Pertama nih kan, minta maaf polisi lah. Ini kada menyinggung polisi kada. Cuma dasar kisahnya nang kaya itu. Ngarannya kawin lawan polisi ini kan kada tapi takumpul nih. Manu tinggalkan polisi batugas, bahanu alih urang tugas bapindah ka situ kamari. Awak ni bisi kuitan tuha di rumah nang digaduh, napa ada. Akhirnya kawa kah minta cerai wan pian? Aja, aja, aja polisi, ku ceraiakan ikam. Talak tiga sekaligus. Kada alang-alang lagi. Kada pacang tabulik lagi jurang ini. Langsung ai, anu, apa ngarannya, masa idah jalan kan. Pas masa idah jalan berdoa, "Ya Rob, mudahan tapalaki nang lain pada polisi." Sengaja lain pada polisi, pas tantara nang beparak. Lain pada polisi pang, jua tantara. Nah, akhirnya napa ada belaki lawan tantara, ya kurang labih aja gawiannya, mahanu alih urang, maka bisa ka ujung perbatasan sana, apalah urang maandak. Takana di hujung negara, di hujung negara sana, perbatasan Indonesia Malaysia. Uma jauhnya ja biniannya, ada sanggup ulun kaya ini. Ya sudah aja tantara, sarak ya kita dah. Mauk inya dah, ya Allah ya Rabbi, kawinakan ulun wan tuan guru. Dalam masa idah nih berdoa terus, dalam masa 3 bulan nih berdoa terus, ya Allah, kawinakan ulun wan tuan guru, ya Allah, supaya artinya ada tarus di rumah. Nah, akhirnya kabul. Baya habis masa idah baparak tuan guru. Nah, pada nikah, baya ngarannya tuan guru dasar kada begawi pian. Di rumah baamal ibadat, gawian manasbih. Nah, apa ada bila handak tangah hari mandi inya bini. Handak asar mandi inya bini. Kena subuh mandi pulang. Tiga kali sehari ndadai talasan di puhun sarai. Apa ada sarai lah, kada suah kana sinar matahari. Kuning, mati langsung sarai. Tiwas jar sidin handak balaki wan aku. Aku dah ada gawian jar sidin. Nah, nitu tu maambil berkat guru ai. Makanya jangan wani-wani nang maambil berkat tuan guru. Pina kada kaawakan. Tapi kada barataan tuan guru pang. Sapalih haja. Sapalih. Nah, anom jar sidin. Ya, itu tu kisah mangaradau aja pang kikira tu. Kikira aja pang. Nah, jadi jangan coba-coba berzina lah, jangan coba-coba. Itu pasti dibalas Allah Ta'ala pian. Di antara amalan supaya anak kita terpelihara daripada zina, itu yang biasa kita melihat tuan guru, "Guru, bacaakan pang di kapala anak ulun nih, tiupiakan." Itu biasanya para habaib kita, para tuan guru kita, waktu memingkuti kapala kakanak, nang dibaca "Inna anzalnahu fi lailatul qadr" sampai habis. Itu padilatnya anak kita dihijab oleh Allah daripada perbuatan zina. Nah, makanya japai kapala anak kita masing-masing. Japai di kapalanya, pakai tangan kanan kita sambil kita membaca "Inna anzalna". Insya Allah anak dijaga daripada zina. Kalau dalam kitab Senjata Mukmin, di antara bacaan supaya anak diselamatkan daripada zina, bacakan Ya Matin 10 kali. Tiupakan mulai kapala sampai ka batis. Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin, Ya Matin. Sampai 10, tiupakan mulai kapala sampai ka batis. Insya Allah anak kita kada pacang bezina seumur hidupnya. Ini penting amalan. Mun sudah terlibat perbuatan zina, kada baik sama sekali pian. Hancur keturunan. Aib bagi keluarga. Maka mun sudah batianan tu kawalah disambunyiakan? Tekawa, kakanak tu inya beganal tarus, sasar kahari sasar beganal. Jaga pang mau diam dalam parut, kaluar inya. Inya mau badiam baumuran dalam parut, kaluar inya. Kan, jadi aib. Makanya jangan sampai, naudzubillah. Sekali lagi mudahan anak cucu kita selamat berataan. Nah, kembali ke tema asal pulang. Tu jauh-jauh pulang bebuliknya nah. Tadi kan kisah katulahan lawan kuitan. Maka wajib kita mengantongi dapat ridho orang tua kita. Sebelum kita meninggal dunia ini, yakinkan kedua orang tua kita sudah meridhoi lawan kita. Yakinkan pian, buat hati kuitan kita sanang lawan kita. Apa nang dikatujui kuitan, kita gawi. Apa nang disuruh kuitan, kita laksanakan. Supaya kita bisa mangantongi ridho kuitan kita. Yang kedua, dapatkanlah ridho daripada guru kita. Ini paling penting pian. Setinggi-tinggi apapun ilmu nang kita tuntut, guru kada ridho, selesai dah. Ini orang kada pacang bahagia hidupnya. Ada cerita dulu di Tarim. Itu kalau kada khilaf di zamannya Al-Imam Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri lah. Ustaz lah, kalau salah mohon bujurakan. Yang kisah urang katulahan lawan paguruan itu. Nah, kalau kada salah itu di zamannya Al-Qutub Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, abahnya Habib Hasan dan Habib Salim Syatiri. Di zaman beliau ada seorang murid paling pintar. Murid ini luar biasa pintarnya, sampai Minhaj hafal, Kitab-kitab ganal hafal, semuanya hafal, sampai gurunya pun kagum. Saking pintarnya orang ini, ketika di hadapan gurunya makin pintar, makin pintar, makin pintar, inya makin kada baadab wan gurunya. Sampai wani mahiyau Habib Abdullah Syatiri dengan namanya langsung. Mahiyau guru wani, "Eh Abdullah." Wani pian mahiyau paguruan langsung lawan ngarannya. Wani. Kalau kita kan mualim, kan kaya itu aja. Ini kada, langsung mualimnya ditinggal. Langsung haja nyambat. Jaka misalnya siapa ngaran mualim misalnya, ampun maaf nih, kaya anu apa, Rais Syuriah kita, Ayahanda Mualim Kiai Haji Fakhruddin. Langsung aja mahiyau, "Eh Fakhruddin." Wah, kaya itu mahiyau langsung. Untung, "Din, Din, Din," mahiyau kaya itu kan. Nah, itu orang katulahan. Mau ulun contohakan, ulun nih jangan dipadahkan nang mana mualim, kada. Itu pian. Abdullah, ya, mahiyau gurunya kaya itu. Sampai itu dimaklum dulu, dimaklum oleh gurunya. Sampai suatu saat si murid ini keluar dari Rubat Tarim. Keluar dari Rubat Tarim ke mana? Mengabulkan undangan gubernur yang ada di Mukalla. Gubernur Mukalla meundang inya. Karena saking taajubnya lawan orang ini, hafal banyak kitab nang ganal-ganal hafal. Taajub, gubernur pun taajub. Sampai gubernur ingin mendengar ceramahnya. Kaya apa nih ceramah orang nang harat, nang hafal kitab-kitab banyak nih, kaya apa? Akhirnya inya keluar dari Rubat Tarim tanpa izin Habib Abdullah bin Umar Syatiri. Tanpa izin paguruan, wani keluar pondok. Keluar inya. Akhirnya waktu belajaran, Habib mencari, "Mana Fulan bin Fulan?" "Bib, tulak ke sana, Bib. Ujar mendatangi undangan gubernur." "Ya Allah," jar gurunya. "Kalau yang sumalam-sumalam nyambat ngaranku, aku masih bisa maklum. Tapi untuk saat ini aku kada bisa maklum lagi. Demi Allah, walaupun jasadnya ada di sana, ilmunya kutinggal di Tarim. Orangnya ada di Mukalla, tapi ilmunya demi Allah," jar gurunya, "kutinggal di Tarim." Gurunya wali pian, wali kutub lagi. "Biar orangnya di sana, ilmunya kutinggal di sini." Akhirnya apa dah? Waktu ceramah, "Kepada yang mulia Fulan bin Fulan dipersilahkan." Wah, gemuruh salawat kepada Nabi. Kada kisah, orang gembiranya pacang dengar inya ceramah. Saat inya memulai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," oke. Mulai bismillah, alhamdulillah, salawat, oke. Sampai membaca ayat Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna, yusalluna, yusalluna." Kada ingat lagi napa sambungannya. Asli kada ingat lagi, hilang semuanya. Jangankan ayat innallaha wa malaikatahu, siapa nang kada hafal? Nang paling bungul di kampung gin hafal ngintu. Napa karancakan dengar, iya Mulud di Baya Habsyi ada tarus innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Saban hari Jumahat dengar sebelum hatib naik ke mimbar. Ini kada hafal, orang hafal kitab nang ganal-ganal kada mengerti lagi, kada hafal lagi. Asli kada ingat. Timbul innallaha, innallaha, innallaha. Napa aja buhannya ngini nih, maka kaya ini nih. Langsung inya nyambat, "Aku kada ingat napa-apa." Oh, kuciaki urang. "Woi, jar urang, apa ngini?" jar urang, diusir. Diusir oleh gubernur, diusir oleh penduduk. Bulik ke Rubat Tarim kada purun lagi. Bulik ke Rubat Tarim kada purun karena sudah membelakangi paguruan. Di Mukalla diusir orang. Akhirnya nih orang hidupnya sampai akhir hayat menjadi penjual arang. Bejualan harang di pinggiran kota Tarim. Miskin hidupnya. Padahal bahari murid paling pintar. Karena kada baadab wan paguruan, tidak mendapat ridho paguruan, akhirnya ilmunya dicabut oleh gurunya. Jangan coba-coba pian, bawani-wani pada paguruan. Hati-hati, taucap di muntung paguruan, "Kucabut ilmunya si anu tu," selesai kita. Naudzubillah. Makanya kita harap guru-guru kita tu diulah supaya hati beliau senang lawan kita. Paham-paham bila paguruan datang. Apa nang katujuan paguruan kaya itu? Kita biasa kalau guru kita handak datang tu ditakoni, "Guru, pian handak makan apa? Pian lewat di sini, kena di sini aku singgah di rumah ikam. Nah, pian handak makan apa?" Tu ditakoni. Tujuannya kita manakoni supaya guru ni sanang. Kaya itu nah, jangan aasalan manyurungi tuan guru. Ih, aasalan. Nang takana tuan guru kada katuju, ya surunginya. Nah, guru aja seadanya, dasar seadanya bujur. Dasar seadanya bujur gitu. Ada orang jangan kaya itu, kita adab guru, "Guru, pian handak makan napa?" Supaya hati sidin sanang. Nah, kaya itu tuh tujuannya. Ulun kaya itu tarus pian. Anuakan jar sidin iwak haruan babanam, gangannya gangan humbut, selesai. Kita ulahakan. Kan kaya itu. Biasa paguruan kita tuh kaya itu tuh. Nah, kaya itu tuh pian. Jadi pian misalnya maundang, misalnya tuan guru mana-mana, takuni sidin, "Guru, pian handak makan napa?" Nah, kaya itu mestinya jadi panitia kan. Nah. Kada, ini kada nyinggung, kada. Kada. Santai aja. Cuma ulun malajari dudi-dudi kaya itu nah. Bila pian maundang tuan guru misalnya takuni, "Guru, pian kabisaan makan napa?" Nya kan selera tu kada sama. Ya itu nah, supaya sidin makan gancang, sidin sanang, ulahakan katujuan sidin. Nah, itu paham kada kah? Nah, kaya itu. Bagaya aja gitu. Tapi bujuran jar Abi Mustafa. Ada tuh anu daripada aja gitu. Cuma dasar kaya itu pang aturannya. Kita mau undang mualim tuh kaya itu. Nah, mualim pian handak makan napa? Apalagi kan sidin tuha-tuha misalnya, banyak aritan. Jangan asalan manyurungi. Nah, hayam daging mualim ai. Ujar sidin kada makan hayam daging. Awak gatalan bakiroh aku. Han, surungi hayam kampung sidin gigi pulang anu neh, karas. Makanya takuni sidin handak napa mualim pian? Kan kaya itu nyaman kita. Anu aja jar mualim iwak basangah aja. Nah, nyaman maulahakan supaya sidin sanang kaya itu. Paham kada kah? Daripada aja lah. Tapi bujuran ya. Nah, supaya kita dapat mengantongi ridho paguruan kita. Lihat bagaimana kesuksesan Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Modal beliau, kuitan sidin ridho, paguruan sidin pun ridho. Akhirnya jam'iyah yang didirikan oleh beliau menjadi jam'iyah yang bisa diterima di mana pun. Itu semuaan di antara kunci sukses beliau mendapat restu Kiai Khalil Bangkalan Madura. Mendapat restu daripada paguruan sidin. Saikit lagi, jam 10 ampihan. Tuh balum tuh, 5 menit lagi. Jam ulun sudah pang. Oh, jam anu leh. Oh, waktu itu ya tuh nang bujur tuh. Ayo ha, saikit lagi nah, 5 menit lagi. Nggih. Pian bulik parak, ulun jauh. Mbah ni ulun kada bulik ke Kalua pulang, terus ke Banjar. Karena esok pagi ada acara di Gambut gitu. Jadi barang apa malam ni mana kah kena. Banyak aja kesinggahan ya lah. Nang 24 jam nonstop ada aja han. Nah, layau. Sedikit lagi nah. Nah, kemudian di dalam Jam'iyah Nahdlatul Ulama ini ada sesuatu yang unik. Apa yang unik? Sewaktu NU itu dipimpin oleh almarhum Gus Dur. Ini NU banyak memiliki keunikan karena pimpinannya orangnya unik. Gus Dur tuh unik pian. Al Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Abdul Qadir bin Ahmad Bilfaqih, Malang, beliau mengatakan, "Saya yakin Gus Dur itu wali. Tapi tipe walinya saya meyakini Gus Dur itu majdzub. Yakin saya wali," kata beliau. "Tapi kelakuannya banyak nyeleneh. Kelakuannya banyak aneh-aneh. Saya yakin Gus Dur itu wali." Dasar banyak pian kelakuan Gus Dur nah aneh, yang sulit diterka oleh akal pikiran orang awam. Hanya orang-orang khusus yang bisa membaca. Ada orang banyak menyambati lan Gus Dur waktu sidin dicopot daripada jabatan presiden. Waktu dicopot itu kan Gus Dur keluar baju kaos, salawar handap, keluar dari istana presiden. Keluar. Itu banyak nang menyambati pian. Ulama apaan? Kiai apaan? Keluar salawar handap kaya itu. Inya kada paham kondisi di dalam. Kada paham kondisi di luar, ada pasukan berani mati itu nang membela Gus Dur. Pasukan berani mati. Pokoknya bila wani nurunakan Gus Dur, kami siap mati membela Gus Dur. Gus Dur paham, demi meredam amarahnya pasukan berani mati, Gus Dur copot baju dinas kepresidenan, pacul semuaan. Kebetulan nang ada baju kaos wan salawar handap. Pacul baju, pacul salawar, keluar pada istana, dadah-dadah Gus Dur dengan bubuhan nang pasukan berani mati. Melihat itu, pasukan berani mati ranai. Kada jadi handak baamuk di gedung DPR, di gedung MPR, dia jadi baamuk nah. Lihat Gus Dur dadah-dadah. Pahamannya Gus Dur mamacul tu napa yo? Gus Dur menyatakan, "Eh, pasukan berani mati. Eh, rakyat Indonesia, saya sudah ridho. Saya sudah senang. Ini buktinya baju dinas kepresidenan hari ini juga saya copot." Andaikan Gus Dur hari itu keluar pakai baju dinas presiden, yakin pian, MPR itu hancur. Hancur habis semuaan, tatanan negara ini camuh. Camuh zaman itu, pasti kerusuhan terjadi, banyak pertumpahan darah. Gus Dur dengan kejeniusannya, supaya rakyat Indonesia tidak terjadi pertumpahan darah, rela Gus Dur disambati urang macam-macam, yang penting rakyat jangan bermusuhan. Itu rumus Gus Dur. Sulit diterka oleh akal pian. Sampai-sampai kita pun bahari sampai handak umpatan. Napa maka kiai salawar handap? Coba di Halabiu ni tuan guru salawar handap. Ah, parai ampih buhannya mahutbah. Bulih lagi guru aja mahutbah pacang basalawar handap ka situ kamari. Ini beliau keluar, tapi keluarnya beliau ada maslahat. Keluarnya beliau ada kepentingan yang lebih besar. Ya, walaupun terlihat kada baik, apa, muruah beliau saat itu turun, tapi walaupun turun, rakyat Indonesia tidak terjadi pertumpahan darah. Itu hebatnya gawian Gus Dur, pian. Banyak sesuatu nang digawi Gus Dur ni di luar daripada akal. Bahkan kadang-kadang itu Gus Dur kayak ini cerita supirnya kan, bakisah. Biasa bawa malam-malam, bawa Gus Dur kan, jalan, set, jalan pakai mobil. Singgah, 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 jar Gus Dur. Kenapa, Gus? Pokoknya singgah aja dulu. Singgah, turun Gus Dur. Nah, mude kaya mahingut-hingut kaya itu nah. Jar sidin. Mahingutnya Gus Dur ni ada nang dicium. Kenapa, Gus? Ada bau harum di sini, jar Gus Dur. Cari, ada kuburan ternyata. Ini kuburan. Dihingut sidin, bau harum. Wali nih. Akhirnya dibangun sidin. Makom tu dibujuri sidin. Banyak makom-makom nang bahari itu, jar kisah di Jawa itu, makom-makom yang terlantar. Bila Gus Dur lalu, dicium sidin, ada bau harum, dibujurakan sidin kuburan itu. Ini kuburan wali, jar sidin. Nah, penciuman Gus Dur tambus. Kita ni tambus nang cium napa? Apalagi zaman corona ni, hidung belang kada pati bapenciuman. Positif tu pang dah. Han, Gus Dur, ayo, bisa, apa namanya, amalan sidin di antaranya mendirikan makom. Jadi orang-orang membangun-bangun makom tu berkahnya luar biasa, pian. Tapi Gus Dur ni dasar bujur-bujur kasyaf. Kada nang kasyaf incaan pang. Bujuran, ada nang wayahini ni kasyaf bisa barasuk. Itu nang alihnya. Nah, aja belum sudah. Mau parak ka kuburan. Aku Datu Kalampayan. Iya. Datu Kalampayan ngapa? Mending bisa kaya itu ada. Urang kada barasuk, berarti urang kasyaf ni Tuhan membukakan hijab, kada ada nang barasuk-rasukan kaya itu. Mudil banar. Kahandakan buka makom, jadi diulahnya bakubah, kena kan rame urang jiarahan dapat duit. Ulahnya pancarian. Naudzubillahi min dzalik. Jadi Gus Dur ni luar biasa pian orangnya. Wah, pintar banget sidin ni, ya Allah. Tapi di balik kehidupan Gus Dur di istana tu pian, ternyata menurut cerita bubuhan istana, gaji Gus Dur itu saban bulan disumbangkan. Disumbangkan waktu jabat jadi presiden tuh. Kadang-kadang diberi ajudan, nang diberi menteri apa-apa diberi. Ditukarakan, tukar sapatu, nukar baju, macam-macam. Itu gaji Gus Dur tuh kaya itu pian. Nah, makanya ulun pribadi meyakini Gus Dur adalah waliullah. Sampai saat ini makomnya Gus Dur tuh kada pernah sepi, kecuali setelah corona ditutup, itu hanyar sepi. Mulai sidin meninggal dunia sampai sebelum adanya acil Covid-19, itu sebelum ada itu, kuburnya Gus Dur kada pernah sepi. Selalu ada orang ziarah. Berarti ada pakaian nang harat Gus Dur nih. Berarti ada ilmu dalam nang dipakai Gus Dur nang luar biasa. Bukan orang sembarangan pian mun makom kada suah sunyi itu. Hebat nih Gus Dur nih. Bahkan ulun pernah mendapat cerita, di Jawa itu ada rumah bedempet-dempet kaytu nah. Kaya pian di Amuntai itu kan, rapat rumah nih. Nah, berapat rumah nih. Sekalinya kebakaran. Kiri, kanan, muka, belakang, habis dimakan api, encungkung di tangahan. Padahal rumah ini basampuk, benturan ini basampuk. Tapi rumah ini kada dimakan api. Bingung masyarakat. Di mana, apa ajimatnya rumah ikam nih? Maka haratnya kene. Jarnya aku dada baajimat napa-napa di rumah nih. Bararajahan kadada, napa-napa kadada. Ai jar buhannya, pasti ada kaganjilan di rumah ikam nih. Maharat bujuran janya, kadada lalu wapak mawapak kadada di rumah. Tulisan macam-macam dada. Kalau pang ada Ashabul Kahfi di rumah, tujuh huruf yang tidak ada dalam Fatihah ada di rumah, kadada. Itu bagus pian lah, bisi Ashabul Kahfi itu. Takuni nang sekolah pondok, itu disuruh inya membukakan dalam tafsir Sawi. Tuh ada nama-nama Ashabul Kahfi, Maksalmina, Tamlikha, Martunus, Ninus, Dunwanus, Saryulus, Palyastatiunus. Anjingnya ngarannya Kitmir. Tulis, andak di rumah, insya Allah rumah itu kada pacang dimakan api. Asal jangan disalukut haja. Mun disalukut kaya apa? Nang normalnya lah kaya itu nah, kada pacang dimakan api pian. Atau ditulis tujuh huruf yang tidak ada dalam Fatihah. Singkatannya sajin, khozin, syadfin. Sa, jim, kho, zai, shin, zo, fa. Tu kadada dalam Fatihah. Cari pian sampai hari kiamat, dada tu. Tujuh huruf tu ada rahasianya. Di antara rahasianya memelihara sesuatu yang kita sayangi. Kita ulah andak di rumah. Tujuh huruf ngintu, insya Allah rumah kita kada pacang dinaiki maling, kada pacang kebakaran, kada pacang nang jahat-jahat baparang. Ini penting tuh. Tulis kena bulik ke rumah nih, sajin, khozin, syadfin. Seigi-seigi gin sa. Nulis tu baudu mahadap kiblat. Harat lagi tu sabigi huruf sumbahyang dua rakaat. Tu harat lagi tuntung sumbahyang tulis. Jangan behinak nulis tu. Nah, sumbahyang dua, tuntung sumbahyang tulis jim pulang. Oh, kaya itu hadap kiblat. Cara menulisnya tuh kaya itu. Jadi waktu dicarii ternyata wapak mawapak kadada. Apa gerang jar menyebabkan rumah ikam ni kada dimakan api? Eh, sakalinya sabutingannya gambar di rumah. Gambar Gus Dur. Cuma gambar Gus Dur ada di rumah, wali-wali yang lain dada. Syuting Gus Dur ja, itu gin bakas kalender wara. Bakas kalender NU ada gambar Gus Dur. Dipotongnya, dibagusinya, andaknya, inya cinta lawan Gus Dur, dipajangnya. Akhirnya rumahnya diliung oleh si jago merah. Api kada wani lawan Gus Dur pian. Nah, maka rumah-rumah pian pasangi jua fotonya Gus Dur kena. Nah, itu pasangi. Ini urang wali, ini kada incaan ini. Bujuran walinya nih. Kada wali gagampangan itu wali, masya Allah, luar biasa Gus Dur lah. Nah, ini di antara keunikan Nahdlatul Ulama di zaman Gus Dur. Nah, hinggan situ gin. Anu, ya, mun dikisahkan banyak pang lagi to. Cuma kakaina haja maimat, laku ada dudi pulang. Kada, bagaya. Bagaya aja ngintu. Inggih, itu mun hakun mangkaji kisah Gus Dur tu rami banar pian. Rami bangat kaya itu nah. Nah, hinggan sinilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan. Mudahan ai pian kawa menyimpulkan kesimpulannya saurangan. Kaya itu nah, intinya kesimpulannya tadi, Nahdlatul Ulama bisa jaya karena dibangun oleh para wali. Wali itu sukses karena berkat ridho paguruan. Itulah poin paling penting. Poin paling penting daripada semuanya. Mudah-mudahan ijtima kita malam hari ini menjadi pelebur dosa-dosa kita, menjadi penyebab kabul segala hajat-hajat kita, menjadi penyebab Allah selamatkan kita berataan dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat dari fitnah zaman, fitnah syaitan. Mudah-mudahan kita berataan hidup baiman dalam keadaan untung, meninggal pun dalam keadaan beruntung dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang dapat ulun sampaikan, kurang lebihnya ampun maaf, minta ridho, minta halal, minta maaf bil khusus kepada guru-guru tuha. Ulun minta ridho, minta maaf. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.